abatuakire asenge nchoko wakirolinga morema na Grace batimukire mbuya more nkwani gano anya twarosire mbuya more ningire chitaika chinke igatunya guchandika ngahande nabono nara tuikaranze bakaririri ningechukua fursa hili kwa kufariji familia na kwa kusema ya kwamba mayatima Mungu anawajua vyema. Waliotenda hiki kitendo, naomba Biblia iseme vile Mungu atawafanyia. Wanalikuri waneli ntena wapoa family aseme nchogo siria Bible bonsi. Lakini Biblia kwa kinaki batika abatabuwa tichinka bacha sende ekyagera noonde wanakero matigeri chintakana Nyasaye nwara mona inwe nireri bagere asenge nchio koranta marikamba chenu asejita ikachinke na nitacharibu kuchanganya nikienda sana naomba mnisamehe ni kwa sababu ya muda. Mwenyezi Mungu tuacha mbele zako jioni ya leo tukitoa wingi wa shukrani maana umetulinda mpaka wakati huu. Tunapoenda kusoma neno lako tuomba Roho wako Mtakatifu atuongoze. Nena nasi kulingana na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Kemejanda eragoe njera sobosyo wano masunge wano masese niriena Yesu kuna mwanale nuwama kemwa Biblia watawala remia wantolane remia wantolane na mwenye sawa itate haleluya na kia kwa tuansi tuacha na ndio maana sisi zote tukakuja hapa ili tuweze kufariji familia ya kwamba baada ya kifo kuna uzima wa milele katika jina la Yesu. Waweta niendea mawakala na karamba kaleteki mboro na ndio maana Yesu kupitia Yohana katika kitabu ya Ufunuo 14 mstari wa 13 Biblia inasema wazi kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema andika eli wafao katika Bwana tangu sasa waacheni wapumzike maana matendo yao yafanya nini namba sesenilie abago kwa korohono bamwegene to manene ngatigabati moke ekyabo bakoko bakikokora huko tuyana na nilikuja kuona kwamba walio wa Mungu wanatolewa huko na watu hawatachua ni kwa sababu gani. Naomba Biblia iseme 57 verse 1 and 2 Isaya. Naomba usome Kiruka 57 verse 1 and 2. 1 and 2. Yes. Biblia ni yote maya. Omonto omonyene oboronge ni gagosira
na muntu ndetari okorengereria iguru yayo oete bunatora egento torengeretie nkirinya oyo okoretaya aragereirwa serieta ria Yesu lakini entorengereratie ng'aki nonya nabo manene igo bagokora ng'aki bakurusibwao basora abege nuwa bomonene nigo bakurusibwao abege nabo manene nigo bakurusibwao na muntu ndetakumanya eng'encho yaye omuntu ndetoyo kumanya eng'encho yaye omonyene oboronge nigakurusibwa korwa ase obobe omonyene oboronge gakurusibwa korwa ase obobe osoasa omorembe abo bagotara ase oboronge nigo bakoba batigegete ase chimbero kyabo haleluya n'abanyasaye barabo igo bakoba batimogete je abantu bakure nabairane nabo Biblia iseme 26 verse 19 Isaya abantu balina bakwete mbala moyo naende igo iresi na morema mbala moyo naende okay emerere yabakwete neboke inwaro moyo yasamara baino ona baraira samara baino ukamotera n'amaboko inwaro nigori eyorabu ekiagera n'emeriabo n'oberira ab'eryoborabu iroba ndibairanie abakwete haleluya nakiekora Paulo agotebanga bari bakwete ime ya Kristo nababokibwe yani ekegotegemea asokobokibwa nkerinia kerotarakwa nasewe gwakwete ekiageranye gwakwete ase saitani nobokibwa asokohandibwe kina nasama kweria kare na kare onye gwakwete ime ya Yesu nochenge nagokwana amang'anara ase gitabu gia Isaya 45 ebungo 5:3 na kianda gotewa etigatebe omonene Nyasaye asiria makweri goika kare na kare atinya maria kurasa maisa abantu bonse nasirioro cyari kwa bantu bae wasenze nabona nateri verse 9 asaritukerio ntatebeiga ore Nyasaye tu tuakaganyire ibanyare gototuero manene tuakaganyire wakena guchinga kiagera toreteire gotoleka haleluya waliotenda kitendo hiki naomba Biblia iseme 27 verse 24 and 25 Deuteronomy no kuiremerera 27 Mungu 24 na 25 olio goretwe nori ogagorete okay soma Deuteronomy kitabu kia 5 naomba usome ukitumia kipasa sauti maana wengine okay soma aragererirwe omuntu oraito omuntu ndobobisi abantu bonsi bairaneri batebe amina oyo goreterere verse 25 aragererirwe omuntu oraegweri yaki erinda agende goita omuntu otari na komocha abantu bonsi bairaneri batebe amina. Kilichokubaliwa hapa kimekubaliwa wapi? Ebyanjirunsa yanjiro na igoro aserietaria Yesu. Ngoragere kiota tutoragere. Takekere Biblia yate yabiri. Je, kuna kufa kwa gavura okukukwa mobasoka nonkoro 24 verse 15 Ezekiel Ezekiel 24 okay soma Ndero nigateba etigatebe
na indeli ngana lyo manali gacha sendeli gante aendeli ngana lyo manali gacha sendeli gantebya aye mwanya wanto rora uyitira asogo kokwa moboso kano ndi usikora oyoroma okobwa maisao nanya nabo iganimo tomorera obokia magombo nakiyakogera okwo gwacha kwa gavura bono bibilia gotebanga abana ba Grace na Marama ekeramo kunakorera murenga barabu batimukire abatu atigaire moyo bono nintwe turena etini yamakweri ekeramo korera murere buno abare no gosemeria murere buno abarengeretina litukirimo na mumerana na abayiboli waino aserietaria Yesu noye nesesakaria na barara barigete omwana n'abaramie kinga kyeki ky'obukendu ine aba abaitete ine abatoka bansita amawo baitonga yabekire 141 verse 7 and 8 Psalms 141 verse 7 and 8 Psalms amaugaito igasiareira somo wembera unebisamunyerie chinko gosebyamagena bingo siare rwaserire baiguru verse 8 orenda amaisane waraiwa pakariria amaugaito siareira somo wembera amaisaito nigarigeretigo cyase somo nene nayango tamera nere turatamere wango moyone yes omanana tagase kwange nyayo yaito ekiagera tuatiekire ko ayona ekeraba cheno manene bagukwa ayogara makweli yengenjo asobosibo manene. Ukitaka kutipitiza unasoma 116 verse 15 nyekara chenwa marana bagukwa ayiga koba makweli yengencho Egerara ndara chenwa marana bagukwa amakweli ayini yara yengencho cha tamana kuu mbinguni. Je, utakapokufa kama Grace na Marama, je, kifo chako kitakuwa cha thamani ama raha? Ekerera rena wakunaye ama kweli aona abayenge nchenene nabo turayakore yiri goriri nene karo kuete ngarakini ekera malaika bako yeri woti woro baterenga agakulorwa aonchoke taonchogeti asa yino tinde kirugekere zito ingoroteyo ekyagera taonchogeti elionsa ingotwe cyane tutukunyagotera ekenaye chakire igoro nakintwetora yani ntutogase tekunyagotera aya kuinderereti tokagetenga igoro neko manyete kumbe igoro tekoretiki tekomanyeti ora manati atokanyara tokolwa tumanyanga makuru wale nande twensi korara tore nokoboki mukoro chinsera moibe okoboki mukoro na bwakara na kare nokoboki bwa kuogosira wakara na kare naiwa oromo obatebana security be kuisaini asumo chiomorema neka onkuri ya mariko ande na rada utio kana ngala sikali na baije sindi mabasi ngiro roro ngangonyo marata akoba ele meremere anda Biblia isema 126 aya mwanene 127 verse 1 and 2 Psalms aya mwanene tako arache nyumba anya mwanene tako arache nyumba watu arache ni gara anya mwanene tako rendo mochi mama anya mwanene tako renda ndo yo korenda asikari barabo iya kurenda bosa ingamo yete no korenda mochi na karoto kurwa twese toterewa manene ala malaika bawo baike erinde wendo abana bamorema ekerobere Kenya batoragenda ngombo aserieta ya Yesu ekiagera nero abe security saine omojando gochiaba se chintakana muna abana batigiru toto ovalis
abantu bali bagotiri n'amalemo arengera tinganje nande kuchiga meyaba egere nyora kende kwego na bataba ngari wewe konyanga jetema ya maiche egere tori chikali lakini tenya harikaneti liwe lirimo ya matiga onye wotage tora abama tukare atatu orisike buna yatiga reteiwa aseria tari Yesu orari nyagari nkikera 23 verse 10 and 11 Proverbs. Proverbs 23 verse 10 and 11. Whatever. Let's get it. 23 to 11. Waisa gutuma no wewe ko abantu bari narete gutuma na chimbebe. Wano kiarere to waisa lakini yonya kunarete atuma na kana. Gosego tumanozo ase megombe yechintakana. Ibana wana ye megombe yechintakana omontare are kwaye aliyesa ateretu baka Yesu irane asiri daria Yesu. Arasongi kera. Ekiara obaborio abo. Nigare chingu. Igo Nakiwanere akonwani aye. Omobori bwechintakana igare ne chingu igekine gyechintakana n'abahoraka ng'aige kogagukuru are mubura bako mainana mwana tokora igo abana bari muna bakare mungu bana bakomanya mbakora mwana wanyenya zae n'omunko naomba Biblia iseme 94 verse 6 7 and 8 Yasa nabwata mato akoigwekerero gyechintakana n'abahoraka n'abamenyi abakoria marebonsi. yae 94 verse 6 7 and 8 nigo bagwita abahoraka n'abamenyi nechintakana ndakana bari gukimahana nigo bagochita eriwateba ora yuna bata omonene tari korama bangare Nyasaye Yakobo tari korama utamanye timangana aya ngwako 7 yari toragora ngenderete inwe abamutamanye tikore bari muri arete ngesembu yire Nyasaye tarochi kabano komanya inwe bariri indirimo ababangwe ine oyo tongete amatori masikio bakaiwa mahali pake asiweze kusikia ero oyo tongete amaisha aliyeumba chicho akalitia mahali pake asiweze kuona iko kende gyosio gakora gukiasoma boraka kende gyosio gakora gukiasoma menyi kende gyosio gakora gukiase ntakana Nyasaye nakorete ki ona bana ba maya manga ibatigara 49 verse 11 Jeremiah Whatever 49 verse 11 batiga abana uwo batabwatia baise igobana abana bamarema Biblia batebanga batiga abana abo batabwatia baise inje nimbarende Nyasaye nabarende bagenderera kono moyo ababura kabaine tikabansemeri igoma gweto yorarenda abana bamarema nimo Nyasaye naye kwakogenda kusaba tebi Nyasaye ng'omonene omwambura okoboko aliyo ochata gwenereti abana bari bomera namonaro oyatange aserieta ria Yesu aderarare eyura chirikiriga omong'ino mino iganchete kubabeka devotion igenjerende nanya ne dini nabairete aliyesa abatigete dini muomo obuna ligecha ekiagara Biblia gotebanga oyo okorabwatane na Nyasaye na oramenye buya lakini oyo orarengera ring'ana atabwatana mochando toyo goikanya oro mochando 61 verse 4 Psalms 61 verse 4 tebaiga 61 verse 4 inasema ing'aribaga ngendere komenya gutamba asema yawe ing'are lirioka nalimo gosaba omarero toribaga togendere komenya asema yawe ninga netinyoro urindi Yasa inwe tebi Nyasaye ng'omonene ntoka netitonyoro oburendi obuya Nze ibaro nonyene kero bataiyo nze yekiririye chimbaba chiawe sekiririye chimbaba chia Nyasaye haleluya bono komoko genda tebi omonene nga no matter what happens life is still beautiful haleluya
ekiagera Nyasaye uri ngoriria no nyamba ono no ari na indi gara abo kare na kare asirie taria Yesu mukutasari wangi so wewe abangana mayase yendu abantu bale bangete dini abugatekereje kio kwange dini, yaani hakuna pepo ya kukataa dini. Yeye haendi kanisa yoyote. Unasikia akisema kwamba hao wote wanaenda huko kanisa, afadhali mimi. Sasa unashangaa mbona Mungu akaambia Solomon achenge kanisa. Ngoma yote kwa gani kanisa na kutagala wakia kwa. Yaani yebuwe kanenga. Na wale bale batikete kanisa asengenjaga iketi kwa senjere ya mane yenu. Ani ajuweke kanisa tacho rurai. Ikiye kagara. Ajuweke kanisa akanyoranga ebirenge genzare te kanisa tibiriko ya ndahamo agateranga abantu abagwate siasa era kera tabuati siasa. Na abane bale batikete kanisa ngada kunyara gosanga na monto gete ekiagara mo chaete. Ine akarata kwa base kanisa inginya sago tokorera tukiwa ndani ya kanisa Mungu anatutendea nini? 84 verse 4 Psalms 84 verse 4 inasema lazesenirie mbasesenirie abantu abamanyata ase nyumba yao abo bakona gotogia igomo wote ngayo sasa ni kukole bali bakora nyumba mwatata na Biblia inasema wazi kwamba waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi. Abagusime kunyumba mwatata nigo baragendere kona koreta ngano nyene kero babeira bagotu barawo ekiagera basime kiro no nyano gutantana mba gutantana genda no kwegeno amatemwa manya Yesu motoria komamore segine bano moya motoria direhira ekerako na gotera igo onyura ire getenga kieri itoke nande nara ire ngane getenga kieri itoke araire ira o ganga nyomba boka kuru ko nyomba raso uasoke yanga ye kanisa obwatie njero karanga ki iwa abantu batari bande kanisa ora gote abuyaiga ebintu muna byakabeire ko rukiso ko rukyaro moino iwo waikire second Peter waikiro okay 3 verse 3 and 4 ngamo na byakabeire ko rumina ko ruso ko ngano nyango ikaiga na wabikore teki kwa tiana ya ngolia baraka kare mokungungo bekarenge on rewe mokungungo bekarenge osya rewe inkibana kiarengo abangina tiana abahori kare abamurango ni nabarenge rewe inge bintu nabo bibuye kaine ama bibuye isani lingana litanga ni mumanya linganeri abantu bali mwangete dini litanga ni mumanya linganeri ngasama tuko mahali abantu abanyacheche ngayaje basekereria na bache bali bagutunya no kubani kwa abanyene yabana bagoteba ngaiboro ikera no muri yeri yoza kwa iki abatani ni ngambanga yache na batoro che bintu bile muna byarenga nakikoro unjisogoro chaito chararete ikurulirikae ebintu byonsi nabo bigenderete nyenjeyiyo nakieko aro montako ananyagitari ogokani gwenyama kwegoko bari nyama nayo yaitete mahoko ngachipisi isatu au kuchipisi isatu ogokani wona tikako nywa marua aya bata bana ngendingi ona mo ngekerasi anyagitari mbari kigokani ora ari kikomokani mbamokaneti ekiaro bintu makibikorete babyarenge wana Nyasaye ututigato kanyaka tokurwa tumanya makweli abana ari ande buno tari guchie kanisa otari gusasima oinyore nganonya neka oto arwenseye ogusasima ko bakoreteki baba Biblia isema 66 verse 23 ine ekerotora ikego ntone ande gusasima gosono gusasima gokorera 66 verse 23 Isaya nasema hivi verse 23
Komomo motinyo moya. Komomo motinyo moya. Goiko motinyo ndo. Goiko motinyo ndo moya. Korwesa bato. Nakorwesa bato. Goikesa bato. Goikesa batende. Abantu bonsi. Abantu bonsi. Mbaze gusasima. Sobosibwa. Haleluya. Gusasima nkolikola. Wana timanye timuna buena lekyo tali gusasima. Igoro manya nalengere tinkola nore igoro. Abantu bane barengere tinga asenge njunya za Moses nirie atachirekire wano sababu te yoko gende pini no tachire kapakoso mareria mareyoro. Naomba Biblia iseme 20 verse 5 to 7 Job nayo amuntu arengeretie Maria arengeretie bintu biri akorire onyama bwate jinsa kangana gotenge bigwa akorire mbabo babaje kuri ayo bora arako bitengerete Kovinyeti ayoko review sasa. Basoma 20 verse 7. Verse 5 to 7. Ego bero mochengo bwa kolyamba beno. Mochengo bwa kolyamba beno. Wenga kienke. Wenga kienke. Baba ko bwa watamu yo getinya sa. Baba ko bwa watamu yo getinya sa. No mwenge. Na isako bana wanene. Na tira paka igoro. Na omoto ayo oikasa. Oikasire kare na kare ojinora korera batia bachibasoma kujimate okwama nyine kinate ya litiga batia bachibasoma ibano tiyo kasama oyoro no somayo ibo kuna mare omochengo ono wekereke na kigatagara Jeremia gotebana kwana abantu bakwe ngakimyo kora oyiso batabana onyo montori getigwetogia tabaise gwetoreri ebintu byae tabaise gwetoreri omwene tabaise gwetoreri omonda korene togie ng'anamo manyetorori Biblia gotebana omonene natinyikira ririga kurwasa amaisabo amakweli takobo nonya no kweumia. Mwenyezi Mungu awabariki. Wow. Wangapi wamebarikiwa na maneno hayo makubwa ya huyu mwanamke? Pale kala hata maneno mako wame na endemo sikoto manyawe kalia matango kana no korandia. Nege siekia nga nero bangire kobe crusade yere matonga asomo tienyo sawa twabali yani bali mara toke mara moya motaya kubunanji. Haleluya.